Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Junaidi 99. Ketemu lagi sama gue Junaidi 99. Kali ini gue nggak sendiri ya, ditemani sama dua perempuan cantik sebagai bintang tamu dalam perjalanan gue kali ini. Di sebelah kiri gue boleh kenalkan siapa? Nama aku Elga Aditya. Aku Sela Selviana. Kebetulan perjalanan kita kali ini ada di Majalaya ya. Untuk menuju sebuah pemandian atau yang disebut Curug Madi. Sebelum kalian melanjutkan video ini, jangan lupa di like, subscribe, dan juga komen di kolom komentar untuk selalu dukung perjalanan-perjalanan saya. Sampai ke lokasi ya, tapi lokasi masih di atas sekitar 50 meter. Ini kita tanya ladies kita gimana jalan dari jalan ke sini. Lumayan sampai jalannya udah takut lah, pokoknya kita udah jalan kurang lebih sekitar 3 km. Gimana teh jalanannya? Perjalanannya sangat capek sekali, sangat melelahkan. Aku salah pakai gaun juga. Oh shit. Dan saya juga capek banget teman-teman. Kita udah sampai di lokasi Curug Madi ya. Tadi saya sempat nanya ke salah satu pedagang yang memang kebetulan ada di sini. Saya mencari info tentang sebuah mitos atau kabar misteri yang memang berada di sini. Kebetulan menurut info orang sini asli, seringkali ketika mereka lewat sini, mereka sering melihat sosok nenek-nenek yang memang berada tepat di atas curug itu sedang berjalan kaki. Lalu nenek-nenek tersebut pun hilang begitu saja. Tapi kita tidak tahu ada apa saja di curug ini. Nanti coba saya akan melakukan sebuah meditasi gaib atau berkomunikasi dengan sosok gaib yang ada di sini. Sebenarnya ada apa saja atau misteri apa saja yang ada di sini. Ini kebetulan ada Alpik Motovlog ini. Kebetulan bisa ikut juga. Gimana? Alhamdulillah saya sekarang punya kesempatan untuk ikut vlog bersama Junaidi 99 dan Abdurrahman 67 ya, untuk berkesempatan datang ke Curug Madi ini untuk apa tujuannya? Tujuannya main sih ya. Cuman pengen tahu sedikit mitos yang memang atau misteri yang ada di curug ini ya. Dua bintang tamu ladies kita kecapean karena memang perjalanan kita dari jalan raya ke sini lumayan jauh. Jalan kaki ada 3 km ya, sekitar 3 kilo lah dari jalan ke sini. Mereka lagi pada istirahat dulu di belakang. Nanti saya akan melakukan meditasi gaib di sana. Setelah melakukan meditasi gaib, saya pun akan melakukan mandi di curug tersebut. Oke. Kita tanya, kebetulan di sini ada beberapa pengunjung yang ada di sini. Kita tanya dia orang sini atau bukan, tapi yang jelas sedang ada di lokasi. Assalamualaikum. Saya Junaidi 99 dari 99. Oh Majalaya. Nama siapa? Main kesini sengaja buat mandi atau gimana? Ya, sengaja buat kami sama teman-teman. Oh siap teman-temannya. Pernah dengar nggak info sedikit tentang mitos tempat ini? belum pernah lagi. Tapi memang banyak pengunjung yang datang ke sini. Kalau untuk melakukan mandi di bawah apa di atas? Di bawah. Di bawah. Tapi kalau yang di atas ada yang mandi di atas? Ada. Oh, kadang-kadang di situ ada juga. Itu adalah salah satu pengunjung yang berdomisili di Majalaya dan kebetulan ada di lokasi ini. Oke, makasih banyak buat kontrolnya ya. Saya akan melakukan interaksi gaib dengan penghuni gaib yang ada di sini ya. Kita pengen tahu ada penghuni apa yang ada di sini.
lihat di tengah-tengah itu ada sebuah pintu gerbang yang memang menuju ke suatu tempat. Entah memang ke tempat apa, tapi ada sebuah pintu gerbang gaib yang memang bentuk pintu ya yang dibuka, dan ada satu sosok perempuan memakai mahkota yang menjaga gerbang tersebut. Tapi ada beberapa jenis pusaka juga, dan ada satu sosok nenek-nenek juga di atas. Itu menurut penglihatan batin saya. Tapi segala sesuatu yang ada di sini yakini bahwa segala sesuatunya adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Bukan semata-mata datangnya saya ke sini untuk mendapatkan berkah atau karma dari tempat ini, tapi senantiasa kedatangan saya ke sini adalah untuk mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala dengan datang ke tempat ini. Tentunya nanti saya akan melakukan doa untuk para leluhur dan kaluhun yang memang berada di tempat ini. Lalu setelah itu saya juga akan melakukan mandi dengan teman-teman saya yang memang kebetulan bareng ikut perjalanan dengan saya. Oke, ya, ikuti nanti perjalanan saya sampai melakukan mandi. Oke teman-teman, sekarang mau mandiin Habib. Asli. Oke, Habib dulu yang mandi, udah Habib langsung gua langsung mandi. Oke. YouTube itu kan mohon mandi teh.
Hai guys, dingin banget di sini guys. Nah, gitu. Sampai aku nggak jadi mandi. Padahal aku udah bawa ini loh baju buat mandi. Tapi dingin sama hujan, jadi nggak jadi. Alhamdulillah perjalanan kita di sini sudah selesai. Tadi pun saya sudah melakukan mandi sama dua rekan saya yang bertiga. Tadi Fredis nggak ikut mandi. Kenapa nggak ikut mandi? Airnya Dingin. dingin banget di sini. Mana sekarang lagi hujan lagi. Becek lagi ya. Mana nggak ada ojek juga ya. Harus jalan jauh lagi. Karena perjalanan kita cukup lumayan jauh dari sini untuk perjalanan ya. Mungkin saya cukupkan perjalanan saya sampai di sini. Mudah-mudahan perjalanan saya di sini senantiasa mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat kalian yang selalu setia tonton, jangan lupa di like, subscribe, dan juga komen di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.